Mugwati mbaru umunene wa utongeria bwa thirikari ya Meru, Moses Richoro, naumirite werune na kwariria kuura na kuuragwa kwa musiasa Daniel Sniper. Richoro, uria kinya augite nwe ari ithe wa mututi wa kugimarua, naugite maabisa ba uchunkuni babatere kuthithia na mpwi gutigira mututi akugwata kioto. Na gwita na mbere na kuuga kinya ari tayari kurita ndegwa kiri akuru ba Njuri Ncheke, kenda bathingatira Kimiru kuriia kuuragwa kiunyomo kwa mututigi Sniper. Dennis Mugendi gatwecio na njira indiku? Moses Richoro, uria ni mukariri giti wa Miraa Union na ari mukari wa Kaboito Igembe Central, ariuga kinya we ari na kwithikira gukunene niuntu bwa kuuragwa kwa Daniel Mwiriari Sniper, uria ita mwana wawe tontu niwe ithe wa kiganda, na kiria kiramukiritie kareterete ucunkuni bwa mwiri, na kiria agwitia bari na akari bangi i thirikari injainji iture mburi igwate baria bonthe baumanitie na gikuu kiu gia Sniper. Kiria twi nakio rwari ntue kithikiro, niuntu bwa kwata ukweli, mutana wetu uria wetagwa Bernard Muthiani naurire, na kiria giatuma tuge utaari ni kwithirwa tutari tukwata haki, uma bwongwa kethira na ario kana ai mwoyo. Lakini twathibitishirwe ni madaktari ati mwoyo na kuite. Kiromba rutere rwa uchunguzi baharakishange kenda aki irugama. Gitumi ukiuga antu bakio bakaandamana, ikenda bona haki cio, ka bakona iti kuthiatirwa. Kwou iromba riakwa inkiromba atiri, maandamano yethire ario, na ikwithire kwina inya, ikwithire inya thirikari ithiatite, lakini nkiromba thirikari yewe kanya, yambe uchunguzi mbere, tugwate haki, tumenye nu tukwandamanira. Ku bariuga ati Sniper akiuraitwe ni babaingi, na gugatuika utitagaria ari kujukua. Mantu ya Sniper tio ya mbere. Mantu yaka yatwire, nontu kwambiriria kuu, i mutano ucio ukuire mbere. Na no thimu kinya uyo aringiri. No mantu aya aja, na arakua na twathiata burubu, kwatuika buru ikurema. Twetire umuruta ruujini. Iri yetu, antu bakuura, bakuura. Kwina mutano ungi wa nture wakwa wetwa Kinoti, aringirwe thimu, arayukwa muthenya, aretarwa rune Kengu. Tibo loi? Kwina ungi nwe wetawa Jose, baba Kanuni. Nabo ibetire ou, nabo baraura, na bathikwa, na barachia haki cio. Loi ti uma? Kwina muntu ungi nwe wetwa Kinyua, oroe arauriria bikibiki yake ni ekaithua, na achuni into bionthe, na kaunangwa mbaru, rwari kiwete ki nyumba. Loi ti uma? Kwina muntu ungi wetu witwa Musete, nwe naurire. Loi ti uma? Aringirwe risasi, aumite kampenine, na araura karibuo. Kwina ungi witwa Kaliunga, nwe oroi borona. Kwina antu babaingi mono baurite o ou, batukuura na twakira. Ntwanchero akauga agaita ndegwa ya kuthinjwa kiri akuru ba Njuri Ncheke, betire karika riri na jaja na njira ya gintwire, kithiri kithirie kiania utuku ki. Uchunguzi bukithithakua, Njuri Ncheke ndewera nkarita, iteringanira Amiru bonthe twikire bunka antu baichie ikuu bia antu bariku? Ikuu bia antu bariku? Bunka muntu wichie, nontu turi uchunguzi bukuthithua, bukathithua, muntu aikwa ndene, atura ndene, family yake atura, nwe atura. Nikio ntu ndaromba, uuni nkari ta mukari wa Igembe, kana nkari ya muntu uria withikirite nontu bwa mwana okwa kuura o muthenya ugwitwa Sniper. Nontu bwa bo bangi bonthe tubekire amwe ntalite, na ngatalira Njuri Ncheke, bonthe baringanirwe amwe, twikire kithiri kia antu bau bonthe ki kithiri ki? Ithiri, ndiromba Njuri Ncheke kathera, iruore Miru yonthe, twikire bionthe. Thirikari wateka ndene, nawe twekira kithirine. Wateka ndene, twekira kithirine. Mwanka ikuu bithire Miru, bareke antu betu, bareke ikuu bitina maana. Njuri Ncheke, kana Njuri iu yerirwa itwarakicirwe, batubwithire mantu ya yonthe, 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 na yabwithwe. Na buu chairman aua akaruta ndewa yeke, tukaigua twina nkuma inene ndene ntura yetu Kaboito, tubwithitwe mantu yonthe. Dennis Mugendi, Weru Wikendi, Kaboito, wandini ya Igembe East, Igembe Central, kaunti ya